It's the 27th day of April, 2021. On the 27th day of April 1961, after all the tussle, after all the up and down, di British dɛn bin gɛt fɔ an ova di pepa to wi, sins wi se wi sabi fɔ rul wisɛf ɛn wi go ebul fɔ sɔlv wi yon prɔblɛm dɛn. Di pumui dɛn, dɛn nɔ ebul egen. So wetin wi disayd, na wi fɔ tek ova the realms of power. Dɛn luk wi, dɛn gi wi indipɛndɛns. 60 years on, wetin wi gɛt fɔ sho fɔ am tide? Wetin wi gɛt? 10 years ago, 50 years, I could remember vividly, a lot of pipul dɛn bin de tray fɔ kam Salon, se dɛn de kam sɛlibret Salon in 50 years. Sɔm man na Morocco dɛn bin stɔp. Dɛn nɔ bin ebul fɔ mek am kam insay Sierra Leone. Sɔm man kam we i rich Morocco, i bin gɛt fɔ bay anɔda tikɛt fɔ kam Salon. At that time, na bin 50 years. Pipul dɛn bin de rɔn fɔ kam, se dɛn want fɔ kam sɛlibret Salon in 50th birthday. 10 years later, wi go se naw wi gɛt COVID-19. But what do we have to celebrate? Wetin na di difrɛns 10 years ago, we a lot of people from the diaspora bin gɛt a rɔsh, se dɛn want fɔ kam sɛlibret 50 years, 50 years. If yu na wan pan dɛn pɔsin dɛn we bin kam, wetin bin bring yu kam da tɛm de? There's no mad rush right now. Can we just say na because of Ebola, Corona, sorry? Wi kin se na because of Corona or what? Ɔ wi go se, yu no wetin, wi dɔn gɛt sɛns smɔl o. Wi nɔ tink se ɛnitin de fɔ sɛlibret. Na in mek dɛn se, oh, the founding fathers. Dɛn se, udat tɛl yu se yu fɛn ples usay mit pipul dɛn bin dɔn de trade? About a year ago, I started a campaign na ya. We a se 60th anniversary, the least, just the least we dɛn kin du fɔ wi, na fɔ gi wi wan tin we wi go bi proud of as Sierra Leoneans. Di wan dɛn we de in authority. This particular administration, I don't know if you can remember, we a se Sierra Leone at 60, di least we dɛn kin du fɔ wi, wan gren tin, lɛ dɛn du am fɔ wi. As big and old as we are. Nɔ tɛl mi se, o, who's old? Ɔmɔs ia? Yu no ɔmɔs ia ɔda kɔntri dɛn dɔn ol? My dear, I'm talking about Sierra Leone. As big and old as we are. A nɔ de tɔk fɔ ɔda ples dɛn we a nɔ de. Bɔt a de tɔk fɔ sɔm say, usay mi de, usay a tap. A de tɔk fɔ something that I experience, nɔto wetin a kɔl dɛn tɛl mi. Usay a go stat am? From midnight on Sunday fɔ mit ɔp Monday. In fact, the entire Sunday fɔs, layt nɔ de. So fɔ Monday mɔnin, midnight, na in layt kam. So I was like, oh, okay, fine, layt dɔn kam. Maybe na fɔ di day before independence. Before you know it, I think as early as 8 o'clock, layt go. Layt nɔ kam egen te 6 in the evening. Dɛn se layt dɔn kam. Rawnd abawt 8 egen, layt go. So as we speak right now, it's 14 minutes after 1 na mɔnin na Salone. Layt nɔ de. Ɛn dɛn wi de stat wit fɔ so the 60th anniversary. Wi de pan blackout. Not for me. Bikɔs if a de pan blackout, a nɔ de tɔk to yu. Yu nɔ de yɛri wetin a de tɔk. But is that fair on the people? I rayt? I kɔrɛkt? So we have a reason not to celebrate. Dat na di layt in yon stori. If a gi yu di wata in yon, if a gi yu di healthcare in yon, eh? Is that right? Yu 60th birthday, yu bigin am pan darkness. Eh? I don't think so. I don't think so. If you can remember, on Saturday, we a bin de go tru di list of how the programs for the 60th anniversary was set up, a tɛl yu se, mi, a rili wan si usay dat fɔ bin apin. And without fail, na so i bi. Bikɔs insay da list de, from the government of Sierra Leone, Office of the President status, nɔmba 3 se Tuesday, the 27th of April, presidential broadcast at 000 hours, we min se 12 midnight. Tuesday, when the clock change. I said something about that here. A se mi, a rili want fɔ si dat apin. So wi bin de wet so dat we wi de go layv, na wit di prɛsidɛnt in brɔdkast. Bɔt oya. Na so dɛn tɛl wi pan pepa, bɔt in reality, naw dɛn dɔn tɛl wi se na 7 na mɔnin. This is not a live broadcast. It has been recorded already. So way una tɛl wi pan pepa se na 12 midnight we di klɔk de chenj fɔ di 60th anivasari, na una go ple am? Bɔt naw leta una kam tɛl wi se nɔ, na 7 na mɔnin naw. Why? Una stil de gi wi rizin se wi nɔ fɔ sɛlibret? The 60th anniversary is here. Everybody in life, wetin na yu op, wetin na yu wish, ɛn wetin rili yu de wok towards. Yu go yɛri bɔku pipul se, na mi ritayamɛnt a de wok fɔ so. Bɔt duya, Salon dɔn ritaya? Salone rili dɔn ritaya, ɔ i stil de wok towards in retirement age? Na Salone dis o. Wi kin ɔlwez se, dis na Salone, di land we wi lɔv. Wich kayn ɔf lɔv we wi kin de tɔk abawt so? Wich kayn? Edward Amara ask a question. I se, Triple A, i unfortunate bikɔs di growth ɔf wi kɔntri i vɛri slo. Edward, a nɔ no if di slo we yu min na di tortoise yon o. Bɔt i se, yu want fɔ tɛl mi se bikɔs pɔsin po, bikɔs pɔsin nɔ gɛt mɔni, i nɔ fɔ sɛlibret in batde? Bikɔs pɔsin po, i nɔ fɔ sɛlibret in batde? Edward, unfortunately, dis nɔ gɛt ɛnitin fɔ du to di pɔsin we po. Bikɔs wi ɔlwez kɔl wi land mother, Mama. Wi se Mama Salone. Ɛn dis wi mama gɛt a lot of riches. Bɔt oya, a nɔ no if na di papa, na di pikin dɛn, na di stɛp pikin dɛn, na di stɛp papa. Whoever it is, nɔ de tek kia ɔf di mami sɛf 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 we gɛt di riches, let alone di pikin dɛn. Bɔt di mama want fɔ sɛlibret in batde. Di pikin dɛn want fɔ sɛlibret dɛn mama in batde. Bɔt di wan dɛn we de de se, mm-mm. In fact, sɔm we wi gi una layt. Naw yu go se yu wan sɛlibret. Wetin yu wan sɛlibret fɔs? Fɔ se yu mama gɛt gold, dayamɔn, fish na wata? Aks pipul we de Salone rayt naw fɔ fish. Mebi i go bɛtɛ yu go luk fɔ dayamɔn. I go bɛtɛ yu go luk fɔ dayamɔn fɔ go luk fɔ fish. Wetin du? Di ɔda de dɛn se, o, dɛn dɔn kech trɔla dɛn we de kam. My dear, talk to fisherman. Lɛ dɛn tɛl yu wetin de apin out there na di si. So fɔ di mama yon say, Edward, di mama fɔ sɛlibret. But unfortunately, di pɔsin we mama put in chaj, mama kin ɔlwez gi wi opportunity, wi di pikin dɛn fɔ chuz. Ɛn mama sɛf, a dawt, i nɔ gɛt bɔyfrɛn. Mama nɔ kip bɔyfrɛn. Bikɔs if mama bin gɛt bɔyfrɛn, da bɔyfrɛn de fɔ de kɔtari am, i du sɔntin we di papa sɛf sɛf i go shem. Bɔt dis stɛp papa naw o, we bin de de bifo, we nɔ de de egen, di wan we de de naw o, di met naw o, eh? Luk am ledɔm kɔna yanda. So yu no wetin a de tɔk, nɔto so? So di analogy we yu se po pɔsin nɔ fɔ sɛlibret, this is not about poor. This is about our rich mother we gɛt wan bad man na kɔna, yu no, we nɔ ivin, sɔntɛm na yu nid fɔ fɛn sɛf bɔyfrɛn fɔ Mama Salon. Tɛl am na in go kam ɛp wi. Ɛn di papa si se mama dɔn gɛt bɔyfrɛn, so dɛn go wek ɔp. Also, nɔ sabi sɛf. Rayt. Bɔt na 60, mama dɔn 60 so. Ɛn? Na 60, mama dɔn 60 so. Wetin mama go ebul du egen? Wetin i go ebul du? Sierra Leone at 60. Tide dɛn sho wi frɔm the Gambia, frɔm Ghana, Nigeria gɛt fɔ kam in, if i nɔ dɔn kam in. Also Liberia. So na wi close door neighbors dɛn, na dɛn kam fɔ kam sɛlibret wit wi. A nɔ no if mɔ gɛt fɔ kam o, bɔt yu go fɔgiv mi. Bɔt frɔm we papa dɔn sidɔm, papa dɔn nid waka o. We bi se na ECOWAS ɛn Mano River, na dɛn nɔmɔ wan kam fɔ kam ɔna bikɔs ɔf koro. Ivin wɛn korona de, ɔmɛni say dɛn we i nɔ dɔn go? Ɔ dɛn nɔ no se mama de 60 fɔ mek dɛn kam fɔ kam sɛlibret wit papa? Ɛn? Hay! Oke, Memzo Bisafa se mama nɔ nid bɔyfrɛn. So mama nɔ nid wan na di say, ɛ? Ɔlrayt. Yeah. A want lisin to dis. Pliz, mek wi lisin smɔl. Mebi a fɔ dɔn ple am. Mek wi wach am. Bɔt anyway, di intanɛt fɔ bi bigin misbiheiv. So let's just listen to this. You are depreciated so much, Mama Salon. And even your beauty is no longer up to date. In fact, you have grown old than your age. The anthem of West Africa. Is this you? Still in this dark place? Look at your environment. We thought your structure would have developed, but you are still the same. What really happened to you, Mama Salon? I could remember when everyone was running to you for help. And your seat was the seat of excellence. And your intelligence had a bosom where you developed a university for us all. You were the inspiration of our West Africa sisterhood. God was at the center of your life, and even my children were schooled here and learned the way of God in the house of your university. I thought righteousness would have exalted you. When you opened the door for God in the house of your university, Fourah Bay College, we even heard that there is no place for that anymore in this place. Layman and masses, where are you going? Mama, We are not ready to stay in this house anymore. I'm not happy with you and your son leadership. We are going to seek help from Mama abroad and never to come back. Mama! Please, my children, don't go. Come back home. Come back home, Mama. Come back home to do what, Mama? So that you continue to suffocate us with increased prices. Mama, where is the money and the wealth Papa God gave to you? Where is the glory of your bride price decoration? The natural resources given to you to take care of us. Mama, there was nothing left that Papa God didn't give to you. But here we are. Look at us, Mama. Look at us. Even the water at home is natural. Our dust is full of treasures. But you sold these treasures and starved your own children. Where is the anthem of your beauty? Where is your heart of compassion? Here we are suffering and you don't care. Yes, Mama. You and leadership open your heart to war and battle for 10 good years. I mean, 10 years. Papa God still rescue you and supported you by sending Mr. International funds. But your son leadership squandered the money and used it for his own gain. As if that was not enough, when that evil man, Mr. Ebola, break in our home and kill many of our brothers and sisters. Though Papa God was not around, he sent a help from Mr. International, but your son leadership saw it as an opportunity to enrich himself. Which leadership? My children are the cause of my problem. And you You could have been better grown up now. That was a quick one. A biliv se a lot of pipul go dɔn wach da vidio de we Mama Salon de gɛt kɔnvaseshɔn wit in Mano River pipul dɛm. Wetin yu gɛt out of am? If yu nɔ bin dɔn wach am yet, na God's Channel Film Ministry, na dɛn du am. Wan say we Mama Salon se i nɔ gladi bikɔs in pikin dɛn de tek kia of strenja dɛm pas dɛn yon. Di pikin dɛm akyuz di mama Sɔm pipul go se na wi na Sierra Leone. But again, every 5 years we have opportunity fɔ mek Salone a better country. Every day we have opportunity fɔ mek Sierra Leone the best. Mek a ripit am egen. Every 5 years, we have opportunity fɔ mek Sierra Leone a better country. But every day, wi gɛt opportunity fɔ mek Sierra Leone the best. Bikɔs afta yu dɔn chuz udat yu want na state os, at the end of the day, Yu gɛt fɔ wok so dat Sierra Leone go bi di kayn ɔf kɔntri we yu want am fɔ bi. Nɔto dis ivin, wi si Mama Salon in ɛks-ɔzban pul prɛs rilis fɔ se State House nɔ sɛn an ɔfishal inviteshɔn fɔ mek i kam pan Mama in 60th anivasari sɛlibreshɔn. Ɛn se na dis 5 minutes to 6, na in sɔmbɔdi kɔl se vabal inviteshɔn. Se sɔntɛm na we i bin to se ɔda big alejo dɛn dɔn kam, dɛn dɔn aks fɔ am se, "Una dɔn si in?" Ɛn dɛn se, "O, bɔt una kɔl am. Una no se i nɔ gɛt fɔ kam. So wetin?" Bɔt Mama Salon, fɔ dis 60th anivasari, insay dis pas 2, 3 wiks, 4, 5 mɔnt, i nɔ de fil wɛl. I nɔ de fil wɛl o, i nɔ de fil wɛl. Di ɔda de, we a de pas, a si Mama de pyuk. A aks am wetin du, i se na tayfɔd ɛn malaria. So i dɔn lɛf kech in pikin dɛn te insɛf sɛf naw di mama, tayfɔd ɛn malaria dɔn kech am. Bɔt dɛn se dɛn fɔ flay am. Ɛn na yanda naw di kes dɔn big. Na yanda naw di gem dɔn tɔnɔbɔ. Bikɔs if di mama sɛf sɛf, ɔspitul nɔ de insay di kɔntri we fɔ tek kia ɔf am, pas fɔ flay am. Wɛl, dat nɔ kɔrɛkt. Bɔt ɛniwe, na jɔs kwik wan wi gɛt na ya tide. 60th anivasari, Mama Salon. Wetin na yu yon mɛsej? Bɔt fɔ naw, mek wi kam wit Usfriend, mek wi yɛri in mɛsej fɔ wi. Yɛs, Usfriend, wɛlkɔm ɔn bɔd, sa. Wetin na yu 60th anivasari mɛsej fɔ wi? Thank you very much, Triple A, and thanks to ɔl wi listeners ɛn viewers dɛn. Ɛn as dɛn de tray fɔ rimɛmba, in other words, na more of remembering the date we dis tin bin apin. Pipul dɛn de riflɛkt in a different way. Ɛn lɛk mi yon riflɛkshɔn, a go luk am at wetin ɛn wetin dɔn kɔz dɛn tin de in the form of a summary way because of time and other things. Bɔt wi no se yu gɛt di pɔblik, wetin di pɔblik ɛn di pipul dɛn de tray fɔ gɛt, dɛn ɔlwez want satisfaction. Ɛn if yu nɔ gɛt di satisfaction, na usay dɛn de tɔn? Dɛn de ɔlwez blem di lidas. Bɔt bikɔs sɔntɛm wi kwɛstyɔn di lidas dɛn ɔl dis 60 ia, sɔm ɔf dɛn de kam tɛl wi se dɛn dɔn tray fɔ luk into difrɛn rut. Bɔt yu de ɔlwez kwɛstyɔn, wɛn yu dɔn tray a rut we yu de fala, there is always the chance for you fɔ luk fɔ anɔda alternate route so dat yu go ebul fɔ luk aw yu go ɛksplɔ ɛn aw yu go ebul implimɛnt divɛlɔpmɛnt. Bɔt na di tin da wan de we na simpul we we wi ɛkspɛkt to pɔlitishan, dat praktikal ɛn dat pragmatism. Na big wɔd, bɔt a go ɛksplen am in dis we. Yu de gɛt di praktikal aspɛkt, yu de gɛt di pɔsin we pragmatik, we na di wan we de dil wit tins dɛn, dat sɛnsibul we. Ɛn i gɛt a we we i go ebul akchuali luk se, wɛl, wetin a de kam du so, i luk, i go ebul gɛt a rialistik we we a go ebul go bifo fɔ lɛ tins dɛn go push. Ɛn dɛn yu go bigin de se, o, na usay i bes ɔn? A go jɔs de du am so, a go jɔs want fɔ du am so. Nɔ, i de bes ɔn praktikal tin bikɔs yu nɔ de go se, a de luk a sityueshɔn we a want fɔ dil wit, pan sɔntin we yu de se, o, na sɔmbɔdi gɛt a rizinebul aydia ɔ sɔmbɔdi in lɔjikal we we i de tink, or based on theories, especially in politics with this type of things. Yu de onli bring those aspects fɔ bring dɛn as an added instrument, bɔt yu gɛt fɔ luk practically, yu de yuz sɔm sɛns. Yu no, a we we yu go no se dis na aw de kriet sɔmtin, i go gɛt fɔ kam. Nɔ go se, "O wɛl, the theory and the practical part of it, na so dɛn bin se, na so di lɔjik se." Wi gɛt fɔ kam aplay am. And sometimes it cannot apply, especially when wi dɔn bikɔm independent, wherein wi nɔ de go to far-fetched ideas egen. Wi de tray fɔ si, wɛl, dɛn aydia dɛn, di we wi bin dɔn se dɛn nɔ fayn, wi de sidɔm, wi de rivyu dɛn. So in other words, dɛn de rimuv di theory aspect of it, dɛn dɛn bigin de luk into di practical tins dɛn we actually de ɛgzist. So na dɛn tin de wi de put togɛda with good ideas. Bɔt wɛn wi luk at di theories dɛn, na di wan we dɛn bin dɔn mek. Ɛn wɛn wi se wi de fala those laws, wi nɔ de tray fɔ chenj dɛn. So obviously, yu de si se we are trying to go, bɔt di pat we wi de go na stil di sem dayrɛkshɔn bikɔs di ɛnd dɛn na layk terms, dɛn de lɛk a magnet, dɛn de drɔ togɛda. So that's why yu gɛt fɔ chenj di rut so dat magnetic force frɔm di colonial, i nɔ go de. Na onli wɛn yu want am fɔ magnet, yu tɔn am towards that end. Bɔt wɛn yu yuz da lɔ de we na a relay we dat theory ɔ ideology we dɛn dɔn put, yu go fɛn ɔt se i nɔ go wok. So obviously, instead of wi go ɔl dɛn rut ya, di onli we a fil se i go bi pɔsibul, pipul dɛn gɛt fɔ imajin things in a very much reasonable way. Dɛn nɔ go se, "O wɛl," wi nɔ go luk se na wetin pɔsibul, na wi go du, ɔ wi de imajin se i go bi dis we. Yu nɔ gɛt fɔ tray to se, lɛk, I have to try, lɔ inkris di mɔni, lɛk aw di bank gɔvna de se. You don't have to try. Yu nɔ gɛt fɔ se dis go pɔsibul, likely. You have to luk se na reasonable we go mek yu du dis. And there you come to the area naw we yu go se di pipul dɛn, da ikɔnɔmi de, i de, dɛn de manej am wɛl, ɔ na bikɔs ɔf di legacies. Di legacies dɛn bin dɔn de wherein pipul dɛn de dinay each other. So those are the things dɛn fɔ dɔn se, "O wɛl, da wan de de se, lɔ wi du dis bifo dis tin ya du. Lɔ wi du dis bifo dis tin ya du." So yu fɛn ɔt se even the time of the independence, there was an argument. So those are the things pipul dɛn fɔ dɔn ayɛn ɔt se, dis na tin dɛn tumara dɛn go divɛlɔp. Bikɔs na frɔm de pipul dɛn bigin de ple gems fɔ se wi gɛt strategies, wi de fɛn we dɛn fɔ du dis, so dat wi go ebul fɔ pul dis pat, lɔ wi go put am ɔnda, dɛn waya nɔ go gɛt we fɔ kam dis we. So all those kind of things. So dɛn bigin de muv di cards, bigin de muv di goalpost from one end to the other. So in the end, wi fɛn ɔt se ɛvritin bikɔm collapse as dɛn de tray fɔ divɛlɔp bikɔs dɛn de muv di post jɔs lɛk i kam ɔt to wetin rili pipul dɛn de ɛkspɛkt, na dat divɛlɔpmɛnt eria. Ɛn di divɛlɔpmɛnt eria, di strategy dɛn bin dɔn introdyus jɔs bikɔs ɔf pipul dɛn bigin de si se wi dɔn bigin de gɛt factions dɛn. Dɛn we dɛn nɔ gri lɔ wi gɛt independence. Dɛn we de se, wɛl, lɔ wi gɛt ilɛkshɔn bifo dis. So dɛn bigin de bring ideas dɛn se, wɛl, naw, bikɔs wi no se ɔda pipul dɛn de ɔnda dɛn go likely push wi, lɔ wi nɔ kam spɛn mɔni, lɔ wi nɔ kam spɛn tin we go go bifo. Lɔ wi spɛn afwe. If dɛn kam naw, if wi ebul pul dɛn bak, wi kam du dis. So na di aydia dɛn bring insay we dɛn de tɔk bɔt long-term developmental plans ɛn mid-term developmental, we na short-term developmental plans. Ɛn wɛn dɛn bin aks ivin di divɛlɔpmɛnt minista these days, i kɔnfɛs, i ɛksplen. I se bikɔs di pɔlitishan, ɛniwan de kam, yu nɔ go no if i go te lɔng. Bikɔs da ɔda wan de na di say. Because it started all the way from the origin. So these are the areas dɛn gɛt fɔ tray luk into. If yu kam fɔ ɛp di pipul, dɛn nɔ se, "I have to look because if I do my development plan, we dis ɔda pɔsin kam, i go put am wan say, da wan de go." It should be a continuation, like a science. Sayɛns na tin we yu de ɛksplɔ, yu de ɛksplɔ in continuation, jɔs di we lɛk we na pɔlitiks. Na frɔm dɛn de put political science, bikɔs na tin dɛn we yu de ɛksplɔ, yu de fɛn initiative fɔ introdyus so dat yu go se, "O, dis a dɔn invɛnt, ɔ na dis aydia a dɔn bring kam." Dɛn yu put am na tebul, dɛn ɔlman si am se, "Yɛs, i de wok. Da plen de, luk am, i de flay, ɔ da 4G, i de wok." Those are the kind of ideas pipul dɛn gɛt fɔ du. Bɔt if dɛn de bes on theories, pipul dɛn de bring dis, dat na, o, na short time plan, na so dɛn waya dɛn bin de put am bak. This is not the time for it anymore. So dat wi go ebul fɔ ɛp Lɛsalon bifo, bikɔs if dɛn se wi de tɛl Gɔd tɛnki bifo because of the live, well, we have to thank God for existing. But there is still more to that. That is the only thing we a go gɛt fɔ se, bikɔs dɛn de se, wɛl, wi nɔ gɛt ɛnitin to sɛlibret, bɔt we have to celebrate for being alive and kicking, which is of course right. But when we are alive and kicking, we want to be kicking in a playfield we wi go gɛt, or a flat ground we wi go ebul fɔ waka de go. Nɔto we wi go stɔmbul. Wi have to fia se sɔntɛm stɔm go kam muv wi na ya, ɔ di grɔn dɔn dray, mebi bifo leta flɔd dɔn ful ɔp. So all those kind of things are not the kicking and moving. Making it pavement way fɔ wi fɔ ebul fɔ play fɔ go, and then making the resources dɛn we de go, dɛn go ebul fɔ be used for a better purpose. Wi nɔ go se wi de go bring a drone fɔ wi kam luk fɔ minerals we ɛvribɔdi de kɔl di minerals dɛn off head. Pipul dɛn de kam, dɛn de kam dig am, dɛn no se i de de. Those should have been things dɛn later on. We understand they want to know the depth. Yu go se, o wɛl, sɔntin na dil na in go de. Lɛ dɛn go fɛn pɔsin, insɛf i kam gɛt in yon. Lɛ wisɛf se nɔ, wi dɔn du sɔntin modern. We are not crying the idea of it. It is modern. That's what it has to be. But there are still things you have to push forward. Those are the suggestions wi de tray fɔ luk into. Nɔto tin we dɔn de de, pipul dɛn no se dayamɔn de ɔnda, ayɛn ɔ de ɔnda, dis de ɔnda. Wi no se dɛn de, pipul dɛn de kam, dɛn de dig am, una nɔ de si dɛnsɛf bikɔs dɛn no se dɛn bin dɔn no se i de de. So all you need to do is to try monitor da wan de fɔs bifo yu go luk fɔ mɔ. Fɔ se, o, wi gɛt mɔ bak. So yu lɛk, yu shouting to the people, se wi gɛt mɔ. Nɔ, na yu gɛt fɔ find a way to bring it kam ɛn ɔndastand se dɛn tin dat wi de gɛt fɔ contain fɔs. So the developmental plans go kam in terms of aw wi implement, if na fud, if na di health, if na di tin dɛn we de boost up di fud ɛn di ɔda ilɛktrik ɛn wata, lɛ dɛn de muv go bifo. Dɛn ɔl di ɔda tin dɛn go kam arawnd it naw, ɛn dɛn wi go ebul fɔ go bifo. Ɛn a onli op se dɛn go ebul fɔ tink bɔt dis eria as dɛn se dɛn de tink am. A tink se na, aw dɛn kɔl am, dis broad-based, dis cohesion, in other words, fɔ bring everybody on board. So that's the area naw we a biliv se dɛn stil cannot tɛl wi di ansa. Bikɔs a biliv se da ansa is difficult. Bɔt ɔl dɛn de tray fɔ tɛl wi se reliability. And reliability, we all know, na pɔsin reliable, yu de ɔlwez tray fɔ bring insay we yu trɔst, we yu dɔn si de pafɔm. But again, if yu nɔ gi di pɔsin da working space, we yu de gi am da work experience, sɔmbɔdi fɔ shado all those things, fɔ se in case of dis kam. Lɛkɛ da man na Connaught, yu nɔ gɛt pɔsin fɔ shado, ɛn di onli pɔsin we dɛn bin sɛn, a biliv se di gay bin nem, aw dɛn kɔl di gay sɛf in nem na Aloysius. Aloysius was the guy we bin de wok fɔ dat, we bin de go fɔ, we dɔn go fɔ go lan dis wok ya na Connaught, di postmortem wok we dis dɔkta bin de du. Dat only forensics or postmortem doctor, whatever wi kɔl am. But that was the man we bin fɔ dɔn go. But now they are employing two Nigerians bikɔs dɛn nɔ bin ebul fɔ ɛp pɔsin fɔ shado, pɔsin fɔ lan. Dɛn de ɔlwez se na wan pɔsin. Though that is not an exact example, but a scenario like that can be, so dat pipul dɛn go ɔlwez de shado. So gi pipul dɛn broad base. So that is how we do. Yu no, jɔs lɛk dɛn kuk dɛn, just like the big boy in the house. Yu tɔk bɔt Rineghata, dɛn no se we yu de bring ingredients, nɔto frɔm wan source. Yu de bring di sɔlt, yu de bring dis, yu de bring all those recipes to make a taste of a food. You cannot say bikɔs na plasas a de kuk, wɛl, a nɔ go put sɔlt. I mean, a nɔ go du dis. If you don't employ all those things which are usually meant to be there, yu de gi a test. Sɔntɛm yu go se, wɛl, a tray am tide wit malankoba, ɔ a tray am tumara pamay. So those are the areas dɛn naw yu go se yu de tray fɔ test bɔt, bɔt nɔto fɔ se I have to be specific. I go mek di test, i nɔ go swit. I nɔ go swit bikɔs yu go become familiar to the particular taste we yu nɔ de tray fɔ blend once on a while. So a onli op se wi kɔntri go ebul fɔ luk into those things, we dɛn go luk at that social discourse, the economic space, aw dɛn go ebul fɔ mek am dat neglect we dɔn de fɔ lɔng tɛm. Di public domain, dɛn go want sɔntin. Lɛ dɛn de prioritize tin dɛn. These things dɛn we pipul dɛn de kam so is costing them. When they tell you how much these things are costing to fly, it's costly, except for the Ghanaian, sɔntɛm dɛn go reimburse am fɔ in flight, but it's very expensive to hire and charter a flight. That's why those people will not come, because it costs hundreds of thousands. Bɔt wi go lev dat fɔ anɔda de. Bɔt lɛ dat legacy of neglect, the fundamental pursuit of democracy go only kam we pipul dɛn gɛt dat broad base and cohesiveness. Pɔsin we ebul fɔ du, i du am. If i nɔ du, lɛ dɛn gɛt pɔsin we go de bay in say. So, oke, tich dis man ya aw fɔ du dis, so dat di kɔntri go go bifo. Nɔto only fɔ jɔs di elite ɔ pipul dɛn we se na wi nɔmɔ, na wi go fɔ de yanda, so dat Gɔd go ebul fɔ ɛp dat practical pragmatism wherein dɛn go ebul fɔ dipɛnd not only on ideas, dɛn go ebul fɔ rizin wit gud sɛns ɛn ebul fɔ mek lɛ tin go bifo, ɛn nɔto wetin pɔsibul wi de du, ɔ lɛ wi imajin se dis go bi. Na tin we dɛn no se dis i gɛt fɔ bi rizɔnebul ɛn yusful fɔ di pɔsin, na in go ebul fɔ muv bifo. Ɛn lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ ɛp wi, ɛn dɛn go luk into di istri ɔf wetin pipul dɛn kam. Because the things are there wey those leaders are meant to be trying to settle. Wi go gɛt fɔ adrɛs anɔda de, bɔt dɛn sɔpoz to sɛtul dɛm. Look at Nimba County, just 3 days ago, na Nimba County. Wetin dɛn de du? They are still suppressing the Mandingos in the month of Ramadan. Those things are to be addressed by leaders dɛm. These are the things we na smɔl smɔl tin, tumara bak, wetin de apin? Yu si, i spil ova to anɔda ples because they are ignoring these things. They are leaving them. Ɛn na udat dɛn de, na di pipul dɛn we de de in pawa. Dɛn go du dis. Yu go bak yanda, dɛn go sɔprɛs dis. Yu gɛt fɔ no wetin bring about the Mandingos, wetin bring about the Fula, wetin bring di Temne dɛn de. We are all the same. Na maygret dɛn maygret all the way from Futa Jalon. Wi ɔl rɔnawe. Di Mandingos dɛn kam, di Maninkas dɛn, ɛvribɔdi, di Mende dɛn, dɛn rɔnawe. That was the safe haven because di ples na in bin de kɔna. We yu rɔn te na di las ples because they were running away from suppression. So na di rizin dat wan de wi kam miks na da smɔl aylan. Bɔt naw wi kam miks in a way we di wan dɛn we rɛdi fɔ ɛp wi, dɛn nɔ de ɛp wi. Let's put Pedro Sintra apart. So those are the kind of things dɛn fɔ tray luk into, fɔ no way pipul dɛn kam de, wetin mek wi kam de. Nɔto fɔ jɔs bigin de si dɛn pɔynt finga pan de, pɔynt finga. They are just the same. The Maninka, the Mende, they are the same. These are the same. So all these things are what they are trying to do and put that cohesion, bikɔs na in mek wi de. Nɔto separation, na hiding place, safety. That's what Sierra Leone should have been. Thank you very much. Lɛ Gɔd kɔntinyu fɔ ɛp wi, ɛn lɛ wi lida dɛn kɔntinyu fɔ yɛri ɛn ɔndastand. Lɛ Gɔd ɛp wi, sa. Thank you very much again. Thank you very much, Host Friend. Yeah. You're most welcome, yeah. Yes, sir. Wɛl, dat na Host Friend in yon mɛsej for the 60th anniversary of Sierra Leone. Yu we de lisin, yu gɛt ɔpɔtyuniti naw. Wi wan mek am kwik kwik, mek wi lɛf ya. I dɔn pas midnayt na Sierra Leone, ivin na Europe, ivin Australia. A tink na fɔ di Americas nɔmɔ, na dɛn stil de wine and dine insay di 26th. Bɔt wetin na yu mɛsej to Mama Salone? 60th anniversary. Yu mama dɔn 60 ia. Wetin na yu mɛsej to am? Wach na di skrin, yu go si aw di nɔmba dɛn de fɔ mek yusɛf bi pat ɔf di program. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, Triple, dis na Adama de kɔl frɔm Ohio. Yɛs, Adama, yu gɛt 3 minit. Wetin na yu mɛsej? Oh, well, which of the independence or because a yɛri yu mɛnshɔn bɔt Anansi kɔl wan. So which one of the two? Yu mɛsej for the independent, everything goes. It's just a message, ma. Oh, okay. Wɛl, a nɔ gɛt mɔch fɔ se. Wi tɛl Gɔd tɛnki fɔ di layf. Si Mama Salone, dɛn de kray fɔ am, wi ɔl de kray. Ɛn lɛk, yu no, wi jɔs de pre bikɔs dis Mama Salone dɔn ritaya, as yu de se, dis, i de na in midnayt naw. So wi jɔs de pre wit di granpikin dɛn. Lɛk, lɛ wi put ed togɛda. Lɛ wi nɔ fala dɛn big wan dɛn ples. I sim lɛk se dis dɛn yon, a nɔ no. Bɔt wi de put ed togɛda wit di granpikin dɛn. Dat wi go si aw wi go tek wi grani to the next level. Ɛn mi, dat a jɔs want fɔ se, ɛn a tɛl Gɔd tɛnki fɔ Mama Salone in layf. At least di wan dɛn we de alayv, wi tank Gɔd, ɛn di wan dɛn we dɔn day, may their soul rest in perfect peace. Thank you very much. Yu bin se yu gɛt sɔntin fɔ tɔk bɔt Mama Salone in ɛks-ɔsban. Oh, yɛs. Mama Salone in ɛks-ɔsban. Triple A. Dɛn nɔ trit di ɛks-ɔsban wɛl o. Misɛf sɛf, if na mi, dɛn nɔ gi mi da kayn rɛspɛkt de. Dɛn fɔgɛt se di man, na in bin de in chaj ɔf di os. Ɛn yu no, despite na ɛks-ɔsban, dɛn gɛt pikin dɛn togɛda. Dɛn pikin dɛn de stil nid dɛn dadi. So dɛn gɛt fɔ gi am da rɛspɛkt de. Lɛ wi tɔk di trut. So mi, di prɛzɛnt ɔsban nɔ de tray at ɔl. Di in ɛks dɔn de tek kia ɔf di pikin dɛn, so a nɔ no wetin de pa. Bɔt lɛ wi jɔs lɛf dat de so bifo sɔmbɔdi kam bigin se na dat na pat a de. All right, thank you very much, Chidinma. Thank you, yeah. Bye. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Dis na Dauda, de kɔl frɔm Maryland. Yɛs, Dauda, yu bakgrɔn luk lawd smɔl. A nɔ no if yu kin wok away ɔ tɔn am dɔŋ. Bɔt yu gɛt 3 minit. Wetin na yu mɛsej? Wɛl, mi yon mɛsej to Salon is, a want fɔ se Happy Independence Day to wi kɔntri and to every Sierra Leonean around the world. Ɛn wan tin we a want se, first of all, a vɛks fɔ wi stɛpdadi we wi mama gɛt dis tɛm. Aw wi stɛpdadi de go se i dɔn taya fɔ flay kɔmashal, i want a prayvet jɛt. Usay i tɔk am? Usay i tɔk am fɔ us? Fɔ intavyu. I se ɔda kɔntri dɛn de we dɛn prɛsidɛnt dɛn, dɛn gɛt jɛt dɛn we dɛn de travul wit. So i de travul kɔmashal, bɔt pipul dɛn nɔ de apreshiet dat. Aw wi go apreshiet yu, stɛpdadi, we de tif yu pikin dɛn fud? Aw wi go apreshiet da wan de? Mebi sɔntɛm lɛf fɔ tif yu pikin dɛn fud. Wi go opin a GoFundMe pej fɔ yu, fɔ lɛ wi ivin dɛn gɛt yu prayvet jɛt. A jɔs want se nɔmɔ, happy independence to every peace-loving Sierra Leonean, ɛn lɛ wi pre fɔ wi kɔntri. Lɛ Gɔd mek wi nɛks stɛpdadi go bi bɛtɛ. Lɛ i nɔ go de tif wi mɔni ɛn de kip am ɛn gi in gɛlfrɛn dɛn. Bɔt wan tin egen, duya, wi gɛt fɔ bigin de bit dɛn stɛpdadi dɛn. Wi gɛt fɔ bigin de bit dɛn stɛpdadi dɛn soba wan so dat dɛn go chenj. Na jɔs da wan de mi want fɔ se dis nɛt. All right, thank you very much, caller. Thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yɛ, mi na Edward. A de kɔl frɔm Finland, Helsinki. Yɛs, Edward, yu gɛt 3 minit. Yu mɛsej, sa. Yɛ, Triple A, i unfortunate dat wi kɔntri de gro at a snail pace, we mi sɔntɛm de blem wi ɔl, di politicians inclusive, and even we, the ordinary people. Di politicians dɛn we na di lidas, bay rayt na dɛn fɔ dayrɛkt wi. Bɔt wisɛf we na di ɔdinari pipul dɛn, wi de waka, wi de si aw ɔda pipul dɛn de du tins we dɛn de gro. If di politicians de go, mebi yu de go tru Whittlesea Road ɛn yu fil se if yu go bay Sykes Street, na in go ebul mek yu sɔksid, yu go bay Sykes Street. Lɛ di politician go wit Whittlesea Road. We a tink se if wi, di ɔdinari pipul, bigin de tek da trajectory, i go ɛp wi. Tide, a si wi kɔntri, wi ɔl jɔs dɔn put an pan pɔlitiks. Ɛvribɔdi na pɔlitiks. Ɛvribɔdi na pɔlitiks. If mi, Eddie, a no se na mɔ se na PMDC a de sɔpɔt, ɛn NGC na in de rul, bikɔs a nɔ want mek NGC sɔpɔt, a de sabotage am. A yɛri Triple A i de tɔk bɔt se layt de. And honestly, Triple A, mi de yɛri se Sierra Leoneans dɛn, dɛn de tif layt. Ɛn we dɛn tif layt, dɛn nɔ de pe fɔ layt. At the end of the day, EXSA nɔ de gɛt mɔni. Ɛn we EXSA nɔ gɛt mɔni, i nɔ go pe fɔ da wan de. Yɛs, sa. Edward, da de a nɔ de gri sɛf. Yɛ. Da wan de na ol stori. Triple A. No, let me explain why. Triple A. Let me explain why. Oke, mek a tɛl yu. Oke, naw mek a tɔk, sa. Get onto me privately. Yu de na Sierra Leone. A go gi yu infɔmeshɔn bɔt pipul dɛn we de tif ilɛktrisiti. Yu go go kɔva da stori. Yu de mek big stori fɔ da kɔntri. Oke. A nɔ jɔs de tɔk. Mi de na Finland. A nɔ go go lay pan sɔmbɔdi we de na Sierra Leone. No, I mean, di scenario we mi want fɔ gi yu, instead of blaming the people fɔ se wi di pipul dɛn, na wi de tif layt, di billions of leones dɛn we dɛn dɔn kech, di stek, di wan dɛn, di big big wan dɛn, di big kɔmpnis, Radisson Blu, dɛn kech dɛn. dɛn nɔ du dɛn natin. Leo sɛf, dɛn kech dɛn. Dɛn wetin sɛf? Dis, di managing, di wan dɛn we anti-corruption de investigate rayt naw fɔ ɔp to 6 billion leones. So nɔto wi di pipul o. So dɛn mɔni dɛn de, dɛn pas wi sɛf sɛf fɔs we dɛn de pɔnish wi. So it's within EDSA, na dɛn fɔ tray fɔ fiks dɛn sistɛm bifo dɛn de kam pɔnish wi, se na wi na di pipul. Da wan de na ol stori, Sir Eddie. Da wan de na ol stori. Na dɛn de tif pas wi. Before we continue with the story, if you want a good story, just contact me. I will give you information we yu go ebul mek big story fɔ yu bikɔs mi de ya. Dɛn mek wi proceed. Di sem politicians dɛn go kam se dɛn gɛt mɔni. President Bio, yu no, President Bio ɛn in famili, dɛn nɔ go ɛva po. Ex-President Koroma, in ɛn in famili, dɛn nɔ go ɛva po. Bɔt mi ɛn yu, wi de. Sɔntɛm, wetin wi fɔ it sɛf, wi nɔ de gɛt. Dɛn dɛn se, una kam du dis. Way wi nɔ go tink se, President Koroma, yu dɔn gɛt a lot. I mean, if a nɔ go, mek mi go mi we so dat misɛf go ebul mek fɔ mi pikin dɛn. President Bio, yu dɔn ɔlrɛdi de mek am ɔp, ivin dis shɔt period. Oke, mek mi go ahead fɔ mi ebul mek fɔ mi pikin. Concertedly, if wi ɔl de tink da we de, honestly, wi go gro. And now also, a lot of things dɛn de apin. A de naya, a friend called me from Sierra Leone. "Hey, Edward, yu kin ebul ɛp pipul dɛn fɔ mek dɛn kam Finland?" A se, we dɛn se mɔni nɔ de. I se, "Hey, bra, na banya fek." I se sɔm man dɛn de, dɛn gɛt bɔku bɔku mɔni. A se, mi na bɔy, a nɔ sabi dat. Yu no, so sometimes yu de also tink, most of di tin we pipul dɛn de tɔk, are they real, genuine things? Ɔ dɛn jɔs de mek fɔ mek tin, yu no, de di we i luk unpleasant na the ears of people. So mi, a fil se na in mek a sɛn sɔm tɛks. Wi gɛt fɔ also be sincere. Sincerity also very important. Tide, if yu si pipul dɛn na di social media, dɛn se pipul dɛn wetin fɔ it sɛf dɛn nɔ gɛt. So sometimes a kin imajin, a se, wit ɔl dɛn tɔk ya, is it true that pipul dɛn nɔ rili gɛt wetin dɛn de it? Bɔt yu si pipul dɛn de spɛn a lot of money buying credit on WhatsApp, ɛvribɔdi de. So wi also gɛt fɔ bi sincere. Lastly, so lɛk di ex-president, it's unfortunate bikɔs mi si press release se na lately dɛn invayt am. But honestly, if yu na ex-president, na yu na di stepdadi. Fɔ mek mi pikin dɛn, yu no, kɔntinyu fɔ liv wɛl, a de swɛl a pig, a go. Dɛn a de tɛl di wɔl se, wetin yu bin de tink bɔt mi, nɔto so mi de. Mi want fɔ mek mi pikin dɛn liv a good life. Bikɔs way? Faya nɔ de ɔt faya, Triple A. Yu jɔs gɛt fɔ lɔk yu yay fɔ bɛst fast food fɔ mek da kɔntri de gud. Bikɔs di ɛks-dadi, i dɔn rul da kɔntri, i dɔn ed da famili fɔ 11 years. I dɔn kɔmɔt. Mek di famili nɔ pwɛl, dɛn se, na di ɛks-dadi, bikɔs wetin, di prɛzɛnt dadi nɔ trit am fayn. So mi, contrary to wetin sɔm pipul dɛn de se, if na mi na in, ɔ if mi gɛt dayrɛkt we fɔ advays am, a go tɛl am se, ɛks-dadi, ivin do da nyuz de kam let, bɔt fɔ di fakt se dɛn dɔn invayt yu, go there, ɛn dɛn di wan dɛn we de kam, dɛn ɔl gɛt sɛns, dɛn no ɛvritin we de go ɔn na di wɔl. Dɛn go se, dis man, di we dɛn bin tink bɔt am, nɔto so i de. Usay dɛn wan put am, nɔto so i de. Dɛn want fɔ mek da kɔntri go bifo. Una tɛnki. Thank you very much, Edward. Phone line still open. Wi de tek tu mɔ kɔl. Tu mɔ kɔl bikɔs wi gɛt fɔ de ya bak o. Bɔt sins di tɛm mit wi naw, wi jɔs gɛt fɔ gɛt di 60th anniversary independence message. Bɔt dis wan fɔ da layt, a de kam de bak. Da wan de na ol stori. If dɛn want fɔ kech wan dɛn we de tif, na within the system. Na dɛn de tif billions. Di wickedness we EDSA de du na dis kɔntri, they cannot turn that wickedness de to the people. Bɔt a de kam de bak. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Hello, good evening. Dis na Mata de kɔl frɔm Delaware, USA. Yu mɛsej, ma. Mi mɛsej to Mama Salon, I would like to say happy independence to everyone. But at the same time, a go se, Mama Salon, also, bikɔs yu pikin dɛn, dɛn nɔ du wɛl fɔ yu, dɛn nɔ mek yu prawd. Bɔt dia na fɔ bia. A no se yu dɔn ol ɛn feeble. Nɔ gɛt anxious, nɔ gɛt anxiety. Jɔs kɔntinyu fɔ bi da gud uman we yu bi. Kɔntinyu fɔ aks Gɔd, lɛ i tɔch yu pikin dɛn at. Di wan dɛn we gɛt strɔng at, lɛ Gɔd sɔftin dɛn at. Mek dɛn no se dɛn smɔl wan dɛn de na tɔŋ. Dɛn de sɔfa. Dɛn nɔ gɛt wetin fɔ it. Ivin do dɛn de na State House tide, ɔ dɛn de na palimɛnt, ɔ dɛn de na ɔl di big parastatals dɛn, bɔt tɔch dɛn at so dat dɛn go mɛmba di wan dɛn we de na vilej, we de na Susan's Bay ɔ Mabella ɔ Portee ɔ Kissy Road ɔ Black Road, we nɔ gɛt wetin fɔ it. Dia, lɛ wi brɔda ɛn sista dɛn no wi ɔl sɔri fɔ wi kɔntri, sɔri fɔ wi mama. Lɛ wi luk wi mama in yay, we i rɛd rayt naw, we i de kray, we in kɔmpin dɛn ɔl dɔn prɔspa. So na mi yon mɛsej dis to Mama Salon. Thank you. Thank you very much, Martha. You're welcome. Yeah. It's very hard in Sierra Leone. Yes, it is very hard. If yu gi sɔmbɔdi 5,000 leones, i go tɛl yu tɛnki te. It's not hard for people that are connected to the power grid. Nɔto ɛvribɔdi gɛt am na Salon. Sɔm pipul de fek am na Salon. The other day we wi bin de tɔk wit Abdul M. Fatorma, wi mɛmba wetin i bin se? Wi mɛmba? We i se sɔm man go kam fɛn yu. We yu se, "Okay, let's just step out. There's a restaurant down there." Dɛn i go tɛl yu se, "Nɔ, bra, gi mi am nɔmɔ, lɛ a put fyuɛl na mi motoka." Unless you are connected to the power grid, it's hard in Sierra Leone. Pipul nɔ de fek am o. Di wan dɛn we connected, they have it. Di wan dɛn we nɔ connected, Sierra Leone na us na di haves and the haves not. Afɛnaf nɔ de de. Yu either gɛt ɔ yu nɔ gɛt. Na in na Salon. Yu either gɛt ɔ yu nɔ gɛt. Period. Nɔ, kam wit dis kɔla. Yɛs, kɔla, yu de live on air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yɛs, na mi de tɔk to. Yɛs, sa. 3 minit, sa. Yu mɛsej, sa. Oke, a jɔs de wish Salon fɔ chenj ɛn lɛ tin dɛn wok awt fɔ di kɔntri. Yu no, dat na di men mɛsej. Bɔt di tin abawt, I mean, di ishu abawt vote Bio out, Bio must go, yu no, di gay de sav a term limit. Pipul dɛn should get that into their head, yu no. Na term limit i de sav. Afta 5 ia, if i nɔ du di jɔb, dɛn kin vot am awt. Ɛn i jɔs de sɛlibret to 3 ia naw. I dɔn in pawa, 3 ia ɔf indipɛndɛns. So Salon dɔn gɛt indipɛndɛns naw fɔ 60 ia. He cannot fix 57 years of malaise we bin dɔn apin. Lɛk di pas gɔvmɛnt we bin de, dɛn dɔn du sɛlibreshɔn fɔ 10 to 11 years or so. So if people want tek into account Bio in tenure for the 3 years, they should also take into account the other governments dɛn we dɔn du sɛlibreshɔn. Wetin dɛn dɔn du during dɛn yon tɛm we dɛn sɛlibret indipɛndɛns, yu no? What is good for the goose is good for the gander. That's the way I see it. That's my submission. Thank you very much, Ayo. Yɛs, kɔla, yu de live on air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Dis na Ezekiel, a de kɔl frɔm Oregon. Your message, sir. Thank you so much, Triple A. I jɔs want fɔ se happy independence to ɛvribɔdi. As yu de ɔlmos notis am bay mi vɔys, there's nothing much to celebrate. Bɔt as lɔng as pipul una stil de alayv, wi ɔl de alayv, I think na di onli tin dat wi nid fɔ sɛlibret. Bikɔs wɛn yu de alayv ɛn yu no se there is still hope, yu no, ɛn da op we yu gɛt, na in go kɔntinyu fɔ gi yu sɔm ɛnaji, determination fɔ lɛk kɔntinyu fɔ push. I think wi dɔn taya fɔ de tɔk bɔt wi lida dɛn over and over. It's just, wi jɔs nid fɔ de admonish di yɔŋ pipul dɛn. Dis na tɛm actually we yu fɔ sidɔm ɛn bigin fɔ riflɛkt ɔn wetin yu nid fɔ du fɔ chenj yu yon layf. Wi definitely no se fɔ chenj yu layf ɛn chenj tin dɛn arawnd yu, i invɔlv a lot of things. I invɔlv circumstances around you, the environment. We know that. Bɔt sɔmtɛm yu jɔs gɛt fɔ tek certain steps, especially the way aw wi de yɛri bɔt aw drɔg de flo, drɔgs de flo na di kɔntri. Yɔŋ pipul, una nid fɔ ste away from these things. I nɔ go tek yu nowhere. I nɔ go tek yu nowhere. Yu no, wi dɔn de si bɔt aw sɔm ɔf di lida dɛn de go sidɔm ɔn TV ɛn tɔk se, "O, wi dɔn bigin implimɛnt sɔm tin dɛn fɔ di yɔŋ yut dɛn. Wi gɛt car wash." Can you imagine? The future of the country. Dɛn de tɛl yu se dɛn dɔn mek car wash fɔ dɛn. The future of the country. So yu rili nid fɔ tek sɔm steps, some decisions. Ɛn drɔg nɔto di solution. Drugs nɔto di solution. I go damej una to eternity, basically. Yu no, i de kil yu future. So una ste away frɔm dat as yu de tray fɔ tek stride, aw fɔ muf ɔn in the future. Yu kam na dis kɔntri tide we pipul dɛn de tɔk bɔt going to Africa, African Americans dɛn wan go Africa ɛn sidɔm de. Which kɔntri dɛn de tɔk bɔt? Ghana. So yu nɔ nid fɔ lɛf yu kɔntri ɛn go arawnd ɛn bigin tɛl pipul dɛn se, "Kam visit mi kɔntri." Yu jɔs fiks am nɔmɔ. I go bi amazement to pipul dɛn, na de dɛn de rɔn go. If dɛn no se dɛn go na dis ples, di kɔmɔn besik tin de de, wata de, ilɛktrisiti de, sefti de, gud rod de, na de pipul dɛn go go. Yu nɔ nid fɔ go awt. Yu nɔ nid fɔ spɛn mɔni pan Minister of Tourism go kampen fɔ wi kɔntri. No, you don't have to do that. Have the basic things, set things in place, pipul dɛn go rɔn kam de. So lɛ wi lida dɛn lɛf fɔ de rɔn rɔn arawnd, fiks di kɔntri, pipul dɛn go rɔn go de. That's all I get for today. Thank you so much, Triple A, for giving me the opportunity. Thank you very much, Ezekiel. Yes, sir. Wɛl, dat na Ezekiel ɛn na in na wi las kɔla fɔ tide. Bɔt wi go kam wit dɔktɔ, mek wi gɛt dɔktɔ in yon mɛsej fɔ tide. Ɛn na de wi go ɛnd ɛvritin, bikɔs a tink se na wi wan gren Salon dis we wi gɛt. I dɔn 60 years. What else can we do? Eh? What else? Lɛ wi bring kam Dr. Isatou Kake Jalloh, mek wi gɛt in mɛsej fɔ tide. Yɛs, Dɔktɔ, yu gɛt di platfɔm. Welcome on board. Thank you. Good evening, everyone, and I hope se ɛvribɔdi de du wɛl. So, wow, we are at 60 years. The time has actually officially changed, ɛn wi want fɔ se happy independence to Mama Salon, ɛn wi de pre ɛn op fɔ di bɛst na Salon, ɔl di difrɛn tin dɛn ɔ thoughts dɛn ɔ ideas dɛn we wi fil se wi kɔntri fɔ gɛt. Wi de pre se di wata ishu we wi de fes na di kɔntri go kam to an end within these 60 years of independence. Wi de pre se di layt ishu we wi de ɔlwez kray fɔ, fɔ lɛ wi de out of, you know, the darkness we yu no se wi de na di 21st century. Layt nɔ fɔ bi an issue, you know, na a country we very small like this. Wi de op se dan de go bi sɔntin we wi go actually se, "Oh, there was a time Yu no, wi nɔ bin gɛt layt, but now that's over now. Yu no, di Bumbuna Hydro, wi de op se i go sɔplay distrikt dɛn we i go ebul sɔplay, ɛn dɛn dɛn yuz ɔda we dɛn in aw dɛn go ɛp fɔ, yu no, ɛp wit di ilɛktrisiti. A bin wach Talk to the Camera, wan man bin de tɔk bɔt, yu no, we dɛn bin de assess or evaluate the 3 years of the presidency. Yu no, i bring ɔp so many different ideas dɛn. Wi de op dat, yu no, wi lida dɛn go rili lisin to dɛn stori dɛn frɔm dɛn ɛlda pipul dɛn we rili gɛt gud idea dɛn dat dɛn go tray fɔ put dɛn in ples. They even mentioned the Rokel River, you know, how we can find ways in how we can help fɔ gɛt ilɛktrisiti na di kɔntri. While yu gɛt wan hydro de sɔplay difrɛn pat ɔf di kɔntri, yu gɛt anɔda fɔ lɛ i sɔplay a difrɛn pat. So di wata tumɔs na di kɔntri we wi fɔ rili tray fɔ si aw wi go ɛp in making tins dɛn apin fɔ Sierra Leone, and especially these are things dɛn we wi de kɔl the basic human needs, di besik tin dɛn we wi nid as human beings, yu no, ɛn wi de pre se di jɔb dɛn go de na di kɔntri we pipul dɛn gradyuet, yu no, dɛn nɔ go fɛn it as if they just go to school and there's no jobs. There will be more jobs into the country. There will be more development, you know, roads, bridges, and you name it. Wi de wish ɔl di bɛst fɔ Mama Salone ɛn op se, yu no, wi lida dɛn go tek dis siriɔsli ɛn no se the only way or the best way going forward that we can put dɛn besik tin dɛn ya so in place, and in that light, yu no, wi go si tin dɛn de go fɔwad. And again, healthcare. Wi dɔn de tɔk bɔt healthcare. In human development, human growth, or human, you know, contribution to your nation's development, yu want fɔ ensure se the healthcare system is strengthened. You know, the maternal child or infant child maternal, you know, mortality rate, ɔl dɛn ret dɛn ya we wi de tɔk bɔt as it's so high in our country, dɛn tin dɛn de wi kin dikris am based on the healthcare system we wi go tray fɔ put in place. Dat dɛn tin dɛn ya so is needed. And if we can do that, we can really do well in society and we can actually compete with other West African nations dɛn, and then we talk about different other parts of the world. But wi jɔs go fokɔs on wi yon rijɔn. Jɔs si aw dɛn de du. What can we do as Sierra Leoneans, or what can we do as a nation to do things that actually it's not just beyond what we need, but something that we need in order to thrive in society, in order to excel in what we are doing. We talk about education, we talk about, you know, technology and all the different things dɛn, you know, we wi bin fil se wi bin de lid ɔl wi difrɛn rijɔn dɛn. But today, it seems like we are actually in the very last of that, and we don't want to be last. We want to be ahead as we have been, you know, before now. So we want people to really see Sierra Leone as a nation that will rise again. But in order to do that, lɛ wi fɔgɛt ɔ lɛ wi fɛn ways in how we can end corruption na Sierra Leone. Lɛ wi fɛn ways in how wi go put Sierra Leone first as a patriotic, you know, people of our nation, and lɛ ɛnitin we de divayd wi put dɔŋ dɛn at the bottom of the list and tray fɔ se Salone na in kam fɔs. Salone na di kɔntri we a go lɛk fɔ go bak ɛn ste de. You know, remember se I was part of this nation's development, and ɛvribɔdi, Sierra Leoneans dɛn, we all get that role. Wi ɔl rispɔnsibul fɔ du sɔntin. But in order fɔ mek wi rili du wi yon bɛst as di sitizin dɛn ɔ di ɔdinari sitizin dɛn, wi de pre dat wi lida dɛn we wi de gɛt na di kɔntri go rili luk di kɔntri ɛn si aw dɛn go put structures dɛn in ples ɛn ɔndastand se di rizin way di sitizin dɛn ilɛkt dɛn, dɛn ilɛkt dɛn bikɔs dɛn put di trɔst se dɛn go put di kɔntri fɔwad. Bɔt wetin wi kin ɛnd ɔp fɔ si, wi de si a different light, a different, you know, implementation process we de, you know, within certain years, yu de si dɛn de tɔk bɔt di sem tin ova ɛn ova. Wi nɔ de si ɛnitin so far we de sho se, yɛs, dis fɔs year, dis prɛsidɛnt we dɔn kam, ɛn a de tɔk bɔt what we have now, what we had before, yu no, dis na sɔm ɔf di tin dɛn, dis na dɛn kampen prɔmisis dɛn. Dɛn dɔn mit at least 60 to 70% of the campaign promise within the first 2 years. But in many cases, that's not what we see. Wetin wi de si, wi de si sɔntin totally different. Yu no, wi nɔ want fɔ si promises. A tink wi want fɔ si, yu no, delivery, delivery of what was said and how we can put things and try fɔ listen to the people of Sierra Leone. Bikɔs na di pipul dɛn we de liv di ɔnga, we dɛn de sɔfa, dɛn nɔ gɛt jɔb. Na dɛn pipul dɛn de wi de ɛkspɛkt wi lida dɛn fɔ lisin to, ɛn fɔ lisin to advocacy groups lɛk wetin wi de du ya so na di diaspora. Wi constantly de kɔl ɔn di prɛsidɛnt, wi de kɔl ɔn wi lida dɛn that they should put our country first and know that Sierra Leone is what we all need as a nation. And in order for us to do that, everybody have to put greed and selfishness behind the doors, you know, or close the door, ensure that those things do not enter Sierra Leone. But I know it's a long way. It's a lot. It's a lot of ambitions that we have as Sierra Leoneans, but we should stay positive because in doing so, we can really make sure se Salone become a nation what it should be, and that is to be a brighter minds and, you know, people that can really, you know, compete with other nations dɛn. Na dat wi de op fɔ. So definitely hashtag, wi want fɔ se happy independence to Mama Salone, ɛn wi rili de op fɔ di bɛst in this 60 years anniversary. Lɛ wi op se a lot will be done within this 60 years. Thank you very much, and everybody stay safe. Thank you very much, Doctor. Welcome. Yeah. Dat na Dr. Isatou Keke Jalloh in yon mɛsej fɔ Mama Salone at 60. Omar na Minneapolis se, i se i kam in let. I se, bɔt bɔku tin de fɔ sɛlibret abawt, regardless of the deficiencies dɛn. I se natin nɔ de fɔ mek wi kɔmpia wit longevity. Wetin i min bay dat? By being alive. I se as lɔng as wi gɛt layf, op wi fɔ kip am alayv. So, if wi nɔ wan sɛlibret natin, bikɔs wi de alayv, we should celebrate that. Mama Salone at 60. Alhaji Selassie se, Triple A, i fɔ bi fayn mek wi gɛt ripɔta dɛn frɔm difrɛn distrikt dɛn. I se i min lɛk rayt naw, di 60 years, wi fɔ gɛt pipul dɛn de ripɔt frɔm ɔn di improvements dɛn we dɔn apin na di difrɛn pat dɛn na Salone. Brilliant idea. It's a brilliant one, Alhaji. With time, i go apin. Bikɔs the other day, a bin de tɔk to a reporter. I se mi fɔ gi am $100 for each tori we in de gi. Na in a fɔ de pe $100. Wi nɔ rich da lɛvul de yet. Di wan dɛn we wi gɛt so, wi de manej. Soon, una go si wi across the north. Du wetin wi gɛt fɔ du, wi kam bak. Se wetin wi ebul fɔ du naw, wi de du am to the best of wi own ability. Dat na fɔ jɔs ansa yu, Alhaji. Aw a stat am, na so mi de ɛnd am. Salone at 60, pan blackout. 1 year ago, a se if dɛn nɔ du natin fɔ wisɛf, wan gren tin, if na layt, fiks it, if na wata, fiks am. Bɔt na 60 ia wi de sɛlibret so pan daknɛs. 60 ia wi de sɛlibret, wata nɔ de. Yu go na di ɔspitul. Wɛl, that's another story for another day. Lɛk aw Edward se, i se nɔto bikɔs pɔsin po, yu go se i nɔ sɛlibret in batde. Egen, wi mama nɔ po. Gɛt ɛvritin. Dɛn gi wi rayt fɔ chuz papa fɔ di mama. It's up to wi. Wetin wi gɛt, na wetin wi chuz. Nɔto ɛvribɔdi go chuz, but after choosing, we all should work as a team so that mama go bi prawd. Dat nɔ de apin. Wi ɔlwez de tɔk bɔt peace, love and unity. There's a campaign fɔ chenj dis winner takes it all. Bikɔs naw wi gɛt to, wi we win, na wi fɔ gɛt ɛvritin. No mata aw wi tɔk bɔt inclusive government, i nɔ de apin na Salon. Bikɔs wetin du wi we dɔn win, wi gɛt fɔ pe bak to ɔl di wan dɛn we spɛn mɔni. Politics is not cheap. Pɔlitiks nɔ chip. Ɔl di wan dɛn we dɔn spɛn mɔni fɔ win, yu gɛt fɔ appease dɛn by giving them position, by creating position dɛn we nɔ bin de sɛf, so dat dɛnsɛf go gɛt say fɔ it, bikɔs wetin du, dɛn bin dɔn spɛn. Ɔntil wisɛf sɛf opin wi yay se pɔlitiks nɔ chip. Una source of una finance, una sho wi. Una hire pipul dɛn we ebul deliver. Bɔt oya, nɔ de hire pipul dɛn we ebul deliver. Dɛn hire pipul dɛn bikɔs dɛn bin dɔn wan kayn we. Di opposition, yu gɛt fɔ spɛn bikɔs yu want fɔ kam na pawa. Di wan dɛn we de na pawa, dɛn gɛt fɔ spɛn bikɔs dɛn wan maintain di standard fɔ de na pawa. Wetin na mɔni? Dɛn se mɔni nɔ de, na fɔ di ordinary man. But as long as you're connected to the power grid, either ex or present, mɔni de de. Mɔni de de. Na 60. A wish wi bin gɛt layt. A wish wata bin de. 60 ia, wi stil de wish. The other day, stil pipul de ala, "Layt dɔn kam." I was sitting outside. A kech misɛf de du am. Se, "O, layt dɔn kam." Pipul stil, why? Nɔto bikɔs di layt nɔ kin de? Hay. Wi op se tumara yon sɛlibreshɔn go bring bak sɔm gud aydia dɛn to di wan dɛn we connected, se, bɔt na 60 o. Naw na rɔndɔŋ wi de rɔndɔŋ. If yu si bɛtɛ nɔ de na wɛl, na in dat. Abadan fofin, na in dat. Wi go de bak tumara. Yɛ? Wi lɛf am so fɔ naw. Wi lɛf am so. Wi go de bak during the day. Lɛ a nɔ se tumara egen. During the day. Bikɔs March Past de, yu no, ivɛnt de na State House. Just keep it glued. Wi go ebul strim fayn, wi go strim fayn. Bɔt yu fɔ kech smɔl slip, because it's already 2:28, early in the morning. Wi gɛt fɔ de arawnd di streets of Freetown. Happy independence to Sierra Leone. Wi go mit egen sun. Till then, Triple A se, tata.